See, this is part 2. I swear. My phone glitches. Para ko yung tikpanlen. Yes. Ano man? Maleg ka mo, Malen? Malen? She ain't answering because she's sick. If you say something, then that would be amazing. Wow, gikaon niya ako ay. They just jumped up. Nakoy lights. Nakoy cellphone. Yes. Help me, broski. It's okay, I'm not scared. Nga ako sa kwarto. Flashlight para naman. Wala ako yung flashlight. Wala ng flashlight? Wala. Okay. Nero, kato na di ba flashlight o cellphone no? Yes, ako man yung cellphone. Hindi ako ayos si cray no. Awan nag-run out. Run out na. Run out. Wala! I like the dark. I almost danced. Wala pa yung wifi, may sulat lang may isa lang ako wifi. Isa para ka ano, lingilan. Uy! Ayaw, it's ang utang! Hoy! Dito lagi ka. Ito, ako gusto ko yung kamot. Dali, dali ah! Dali, dali ah! Suko na ba ako kaganina ha? No. Nakak! Ganito bag ka. Love si Maldita. Kuno mo love kita. Away ka nga. Away kuya. Takwin. Love. Takwin. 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 Ngunit, oh. Naman na ay. Tap, tap. Dong.
Hungry. I'm gonna go. I'm gonna go. I'm gonna go. Go. I'm gonna go. Dodong. Dali sa ba? Mark Jan, gahi jo kay kagbuko Mark Jan ba? Bago ka. Ulan. Oh, damay. Sabihin na lang sa pet ha, magduol kay Ate Malin. Ayaw, yayay be Ate Malin bon. Ayaw bon. Yayay ate. Lablab ate ha. Lablab lang, lablab. Yayay man ate. Bon, dali don. Lili. Hala. Anong ba? Yes, Kellen. Nga, makaginawan. Miss. Ano man na? Ay, ano? Smell. So very humot. Get away from my face. Dali, tindog dali. Tuon. Tindog. Oh, Lilis. Oy. Lilis yang tawag sa Lilis. Awa. Ato digos. Ato ka. Ma, ato sa digos daw paminawan mo anak. Agay! Aga! Ato tag digos, ano ba siya? Ay, labot. Wala, matos na kontangan ang LED mo sa lubot ni Dodo. Ito yung napautog. Taka. Gigi ba? Kasi hindi Nakaka. Balong na lang. Ay, sumbag. Magluto ko sa ate. Uy, giate. Ayun, pinsataan na. Ay, dapat pala. Ano ka lang mo makatawa. Ay, isa sa kanya na. Takura. Wala makatawa. You got me hypnotized. You guys have to go to sleep. Ay, nagkatawa. Payat. Ayaw lang gid ba Iya pangako. Iya pangako. Ang mukha tawa kita Hey! What the fuck? Ang kita ingin po. away ko niya. Ikaw po ginagigit. big na ka. Ikaw takuin mo. Ako. Mo ayaw na away. Tako na. May dali tebe. Si ate may tako na. Kasi baby sila dua. Sila? Okay.
Kaya natulog. Ako nag-blend ha. Oh, super. I have an idea. Moisturize ang face para guwapo ang Ate Malin. Di ba naman si Ate Malin? Oh, wow. Sa babae naglalaki? Girl. I mean, boy man is siya. Ay, boy o girl? Girl, boy, bakla, tumboy. Gani, girl, money. Girl, money. Girl, money. Oh, Girl, boy, bakla. Iwasan, iba ka mag-isip. Baboy, tiyanak, unggoy. Tiyanak. Okay, let's go. Para kaya